Кэбээйи улууһугар сааскы халааҥҥа бэлэмнэнии үлэтэ саҕаланна. Биллэрин курдук, улуус үрдүнэн биэс бөһүөлэк – Сангаар, Батамай, Сииттэ, Кальвица уонна Куокуй ууга барар кутталлаахтар. Сиһилии бу туһунан корреспондеммыт Туяра Кокарева кэпсиэр. Быйыл өрүскэ төһө да муус чараас буоллар, хаһааҥҥытааҕар да нуорманы таһынан түспүт халыҥ хаар дьиксиннэрэр. Улуус үрдүнэн ыксаллаах быһыыга-майгыга анал комиссия тэрилиннэ, сэрэхтээх буолууга былаан ылылынна. Саас аайы хары үөскүүр кутталлаах сирдэргэ тустаах үлэлэр саҕаланнылар. Үп-харчы көрүллэн билигин бана кыайбыт тэрилтэ уже ханна били харгыс буола үлэ ыыталлар. Онон бу уже ити туох Бүлүү төрдүн диэки бу биһи Сангаар аннынан уонна уонна үс сиринэн ыыталлар. Куокуй Кальвица Ситтэ Батамай курдук уулар кутталлаах нэһилиэнньэлээх пууннарга дьону сүөһүнү үрдүк сиргэ көһөрөргө былаан схемата куруук буоларын курдук уларыйбат. 800 төрдүнчэ нэһилиэнньэлээх Арҕас уонна Кальвица диэн бөһүөлэктэрдээх Куокуй нэһилиэгэ сааскы уу кэлиитигэр бэлэм олорор. Син биир халаан уутуттан куотарга үлэлэр бэйэ бараллар. Бу уонна үрдүк сирдээхпит, онно сүөһүлэрбитин, сылгыларбытын таһаарарга бэлэммит. Онтон Кальвица нэһилиэгэ эргэ Кальвицтан саҥа Кальвицка нэһилиэнньэтэ, сүөһүтэ бары көһүөхтээхтэр. Онтон ойуур баһаардарыттан сэрэхтээх буолууга эмиэ тустаах дьаһал ылылынна. Сааскы өртөөһүнү олох ыыппат туһунан кытаанах бобууну биллэрдибит. Ол туһунан олохтоох муниципальнай бас билии дьаһалта баһылыктара уонна бу олохтоох лесничество үлэһиттэрэ кэпсэтэн үлэни ыытааллыбыт. Тоҕо диэтэххэ, быйыл сайын Бүлүү бөлөх уруйаттарыгар уһубай кураан дьыл булуо дииллэр. Биһиги буоллаҕына уруобуна Бүлүү бөлөх оройуонугар бу Кэбээйи улууһа киирэбит. Таҥара сэрэҕи таптыыр дииллэр, айылҕа иэдээннэрэ суоһаабатар ханнык диэн ууттан да уоттан да сэрэхтээх буолуоҕуҥ. Туяра Кокорева, Василий Федоров, Саха телевидениетэ, Кэбээйи.